Malawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika chani mwani akoti ya kulibaji kuti usaruka kulilabe nanga osolora ledesi ya odija Digudalila ino, oguliji. 17 December 2025 ande tsiku la lero lachitatu loyera, tsiku limene Yehova Mulungu wakonza kuti inu ndine tisangalale. Ndikulandireni ku program yathu ya lero ya kulinji pano pa wailesi ya Times. Ine ndileya Malikano. Kuyambira January chaka cha mawa pa 1 January 2026 anthu amene ali ndi galimoto kapena iyo amene amayendetsa galimoto zaeni akamadutsa pa zipata za Kalinyeke komanso pa Chingeni akhale akulipira ndalama zokwera. Titero kuti ndalama zimene anthu akamadutsa pa chipatapa amalipira zakwera tsopano ndi 100%. Titero chifukwa amene amayendetsa galimoto zing'ono amene amalipira 1000 pano azilipira 2000. Iwo amene amalipira 2000 pano azilipira 3000. Ndipo galimoto zikulu amene amalipira 4000 pano azilipira 8000. Amene amalipira 20000 pano azilipira 40000 akamadutsa ndatero pa zipata za Chingeni mu boma la Nchewu komanso Kalinyeke mu boma la Dedza. Kodi kukweza mitengo pa zipata pamenepa kodi kupangitsa kuti mtengonso wa iwo amene amakwera galimoto zimenezi ukwere? Nanga iwo amene amakhala akunyamula katundu nkumakagulitsa madera osiyanasiyana zipangitsanso kuti katunduyi akwere? Awa ndi mafunso amene Amalawi kunjaku akukhala nawo. Komanso funso lalikulu nkumati kodi chifukwa chani bungwe limene la Roads Fund Administration lakweza mitengo yodutsira pa zipata zimenezi, pa Chingerezi kumati ma toll gates. Izi ndi zimene tikhale tikukambirana mu program yathu ya lero ya kulinji pano pa wailesi ya Times. Ndipo tachitika mwayi mawa uno kuti tikhale ndi mneneri wa bungwe la Roads Fund Administration Amasauko Ngwaluko. Tikhalenso ndi bungwe limene limayang'anira ni maminibus mdziko lino, limeneli ndi bungwe lija limatchedwa Minibus Association of Malawi. Mlembi wankulu tili naye mu program yathu ya lero a Coxley Kamange. Komanso tikhale ndi Awire Kambwandira, mkulu wa bungwe lija la Center for Social Accountability and Transparency CSAT. Mu studio muno sindikhala ndekha, ndili ndi mzanga Wanda Msisha. Ndevu za mwayi, mwadzuka bwanji? Tazuka mai kaya mwazuka bwanji. Iferu tadzuka wathanzi basi. Muoneka. Mama wa daily kukacha basi timangoganizira zapano. Yeah. Kulankhulira Malawi. Kanjereso kunako.
koma kwambiri kulamphira Malawi zoonadi ntchito yathu ndimeneyi yetu ndiye nthawi zonse timakhalanso ndi atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana ndipo lero tichitenso chimodzimodzi timve kuti kodi anthu kumaderako ayilandira bwanji nkhani imeneyi. Koma posafuna kutaya nthawi tiyambe motere. Wanda, nkhani imeneyi wayilandira motani? From 1,000 to 2,000, from 3,000 to 4,000, from 20,000 to 40,000. Zungotengera galimoto ndodi mukuyendera yaying'ono, mukuyendera yayikuluko pang'ono, kapena mukuyendera chachikulu kwambiri. Zoonadi ndikuona pamene panali pakwera mwina ndi 50% ndikuti ndi pamene panali pa 2,000 kufika mwina pa 3,000 koma kwina konseko kuoneka kuti ni 100%. 1 to 2, 4 to 8, 5 to 10, 20 to 40. Now nkhani yokwera mtengo nthawi zonse imakhala ndi mbali ziwiri. I think imakhala ndi mixed reactions. Anthu sakondwera kuti zinthu zikwera. Normally zimatanthauza kuti anthu afunika kuti akapeze ndalama yochuluka kuti alipire chinthu chimene chakwera mtengo chija. Komano chimazakhalano complicated kwambiri anthu akamafunsa mafunso kuti chinthu chikwera chifukwa chani. You know, pamakhala zinthu mitengo imakwera mwina pa zifukwa zosiyanasiyana. Kwina kulikonse kumene kumakhala ma targets cholinga chake kwambiri tachita kafukufuku zimakhala zinthu ziwiri. Ina njiri imakhala kuti ndalama zimene zikutoleredwa muzipata zimenezi azigwiritsa ntchito kukonzeranso misewu. Chifukwa misewu ikakhala yabwino I think anthu amasangalala amene ali ndi galimoto zawo kuti tikuyenda misewu yabwino. Maiko anzathu ena otukuka imakhala ngati njiraso imodzi yochitira control traffic. Chifukwa chokuti ukakhala kuti iweyo kufuna kuti uyende kusapingana ndi anthu makalipira kumene koko ndio mapezeka kuti anthu ena mazemba ako kuti akunkulipira sitidusako. Ndeko amene afuna kulipira makalipira kumene koko amadusa upanda mwina kukhala galimoto zambiri. Kuma kwathu kunoko ndikukhulupira kuti cholinga chenicheni chimene tidayikira ma targets amenewa ndio kuti ndalama imene tikutolera muzipata zimenezi chimodzi mwa icho tizikonzera nsewu. Ndi I think pakhala pakufunsa mafunso kwambiri anthu kuti chikhazikisireni zipata zimenezi. Misewu imene tayikonza kuphatikizapo omwe umene ukutolera ndalama zimenezi kuti zimapita kutiko. Fa kuyenda nsewu umene nthawi zonse umakhani mavuto sudakhalepo ndithu wangwiro kuyamba ukafika kotherako. So zimenezi zomwe chifukwa chake anthu amakhala ngati akusisitika pakakhala kuti pabwere kukweza mtengo. Ganizo lofuna kukweza mtengo lisikoyambaye lidabwerapo mbuyo monso nthawi inake ankafuna kukweza anthu adakuwa kunjako lidapezeka kuti sidakwere. So pa 1,000 ndipo pakhala nthawi yayitali. So I know mwina chifukwa chimodzi chimene azinena ndio kuti chikhazikisire nizipata zimene mtengo usudakwere, which is fine. Over a period of time anthu amayembekezera kuti zinthu zikwere. But the question still remains, kodi ndalama zimene tikutolera pamene papa zili kuti zikupanga chani mungaloze kuti ndimetapangira izi kuti anthu akhutisidwe kuti akuluakulu tentilipire the more money we pay misewu yathu ikhala yabwino. Because nthawi zambiri ndiye noloti zikadusa ka 5 pamene. Yes, because tikuona phindu lake. Chifukwa chimodzi mwa zinthu zimene zimapangisa ngozi mziko munomo tinene mosabisa ina ndi misewu yathu. Misewu yathu ija ndiyo kuti umapezeka kuyenda ungopezeka wajeka ndithu walowa mkatimo pozemba mwina kaujeni kamene kacha kabwenje kamene kachaka umapezeka kuti yes kapena wakagwera ukoko. So unse umene uli ndi ujeni uli ndi matogeta awiriwa because ndi M1 mweyo mene mwanenera inuyo pa ncheupa ndi kudedzawo uli ni mavuto. Chitsanzo chabwino kana khamse umene kumwa ukonza anthu manati kaikeni somwe na togeti M5 wasalimawa kaikeni somwe na togeti mbali yakuti because pakakhala togeti you prioritize nse umene ukutolerawo. So I know pali kukhala kuponyerana ena akuzati ife timangotolera ndalama okonza misewu sife janjani. So pamakhala this zimapita kwina otulutsa ena at the end of the day munthu amene akulipirayo sakuziwa kuti kumbuyo kuli anthu angati amene akugawana ndalama zimene zija kapena zikuyenda bwanji kuti zikafike cholinga cha chimene tinapangira. Ausati kugawana like kuti akudya but there are probably 3 stakeholders amene akufuna kuti wina akachite propose nse utikonza wakuti awafandiwa akuzati fe timangodikira kuti mutipase budget we are going to fund because kuli road authority then ku roads fund you know. But kwa ineyo ngati ndikuyendesa galimoto
if ndikuuzidwa kuti ndikalipira ndalama imene ndizikozedwa nsewu ndingofuna ndionenso utakonzedwa sort out your internal issues kuku ine zisandikhuze. So those are issues, those are discussions that we must have, and these are candid discussions. Situkukangana, situkuma tisiuzana zona kuti mwakweza fine chifukwa chani, what are the benefits kuti ine ndikamalipira ndalama yokwera ndiziona kusintha. So I think ine ndiyambe choncho Leah. Chabwino, mwakweza, yes, it's fine, mwakweza chifukwa chani, what are the benefits? Those are the key questions mene tikhale tikuwalingalira mu program yathu ya lero. Mwadzuka bwanji Masauko Ngwaluko, mneneri wa bungwe la Roads Fund Administration? Ndadzuka bwino kwambiri, sindidziwa ino chemwalire ya Marekano komanso ndaona kuti pali Wanda Msisa muli bwanji. Namvaso tikanga tisopala zathu akumowamo mambo Kose Kamanga kadzuka bwanji. Tadzuka bwino kaino bwana Ngwaluko. Chomwecho pasi pano tadzuka. Takulandirani ku program yathu ya kulinji, mwamva mene ndevu zamwayi Wanda Msisha ayambira. Timafuna mutatifotokozera momveka bwino kuti timvetsetsa Malawi. Taona mwalengeza kuti kuyambira pa 1 January 2026 tikamalowa chaka chatsopano zinthuso zasintha, zabweranso mwatsopano pa tollgate ya Kalinyeke komanso pa Chingen anthu akhale akulipira ndalama yopitirira ndi 100% komanso 50% pa ndalama zimene amalipira. Chifukwa chani? Zikoma kwambiri chopereka daka limene likuti tifotokozere. Choyamba ndinene kuti chifukwa chimene chachititsa tiyambire pang'ono kumbuyo. Zipata zathu zonse ziwiri zinazikhazikitsa mu 2021 ndi 2022. Choyambirira chinali cha Pachingeni chimene chinayamba kugwira ntchito pa 14 November 2021. Nthawi imeneyoyo tisanayambe ndondomeko yotolera ndalama pansewu ya tolling, panachitika kafukufuku. Ndikafukufuku ameneyoyo anaonetsa kuti ngati tikufuna kupanga toll kapena ngati tikufuna kutolera ndalama pansewu, makamaka ndi cholinga chake cha tolling. Pa cholinga cha tolling tikupeza ndalama kuchokera kwa iwo kugwiritsa ntchito nsewu, ndalama imene ipitenso pa nsewu paja ikonze nsewu umene wakugwiritsa ntchito. Komanso ngati business ma tollgate aja zipangizo zonse zigwiritsenso ntchito ndalama zochokera ku ndalama imene ikutoleredwa. Ndi kafukufuku wathu anatipatsa kuti ndalama imene ikanakhala yoti zikhoza kutheka bwinobwino inali imene tinatulutsa ngati yoyambirira kuti mtengo wolipirira sipati umene mwachitsanzo umanena kuti galimoto yaying'ono imene imalipira mtengo wotsika inali pa 1,700 kwacha. 1,700 kwacha imene inali yokwererapo inali chama 8,000 kwacha. Mwina chinacho chinali chimbayambaya kapena maabunomo ndi amene anali pa 20,000. Koma zimene zimayenda kwambiri zinali ndi mtengo umenewo 1,700. Ndiyeno chimene chinachitika ndichonena kuti titangopitapo 2 weeks inali nthawi yovuta kwambiri pa dziko lapansi komanso ngakhale ku Malawi. Inali nthawi ya COVID-19, muliri uja utafikapo anthu anadandaula kuti ayi tikuchoka ku chipsinjo cha mavuto azachuma, ndi boma linatsitsa mtengo uja. Koma potsitsa mtengo chimene chinachitika ndichoti boma linangogulula mtengo uja kuchoka pa 1,700 kufika pa 1,000 kwacha. Kutawuza kuti kuchotsera 700 kwacha imene inali ndalama yayikulu kwambiri. Koma pamene zimachitika zimenezi panalibe kafukufuku wina aliyense amene ananena kuti kodi tikachita zimenezi kukhala kopindulitsa kuti tichitebe cholinga chimene tinali nacho. Kotero kuti tinakhala choncho, takhala choncho ndi mtengo wogulula wotsika kufikira lero pamene kwatsano tsopano zaka 4. 700 kwacha ikutanthauza kuti pamasamu ikutanthauza kuti ngati business 44% inali yoti yayikidwa kumbali kuti tavomera kuti imene sititengaso yayi. Nditakhala tikuchita business yonena kuti tinachotserapo pafupifupi 44% kwa nthawi yonse. Kutero kuzotolera zathu zikanakhala kuti tikutolera monga mmene tinayerekezera kuti tikonze nsewu, ndikuti tinene kuti tinachepetsa ndi 44%.
imene ndi figa yayikulu kwambiri pa ndalama zokonzera nsewu. Kachiwiri ndinene chinthu china chimene chikhoza kuti chikutipangitsa kuti chifukwa chati tikweze. Tikudziwa tonse kuti chuma cha dziko chimakhala choti chikuyendera pa chizungu ena amati pamakhala inflation, pamakhala devaluation. Mu zaka zimenezi forward kwachitika ma devaluation akulu, very large devaluations. Zoti ndalama ya kwacha time ndinkayamba inali pa 880 kwacha ku dollar. Panopa ndalama ya kwacha ili 1750 pa official rate. Kutanthauza kuti almost 100% loss ya value ya ndalama. Chimodzimodzinso inflation imene amanena kuti ndikukwera kwa zinthu pansika. Kwaonetsa kuti poyambirira inflation inali 11% mu 2021. Koma lero inflation inafika 29% mu October, pano panipenda kuti kutsikako. Ndi zinthu zimene zizi pansika sipakuona kuti awawa okoza nsewu amene akutolera ndalama yato ayenera kukhalabe monga mene alilimu. Zikuoneka kuti ifeyo kuti tigule nsewu timagula ndi zinthu zambiri zimene zimapangira nsewu zimachokera kunja, ngati asphalt tar kapena ngakhale mafuta komanso cement, zitsulo ndi zinthu zimene zizakhala zikutikanikitsa kuti tifikire mulingo umene mwina tikanakhala kuti nthawi imene timalonjeza tikanakhala titafikira. Koma zimene zizi zimene zatitsamwa kwambiri ndiye panali funso kodi tipitilize bechoncho. Ndiye vuto limene lilipo kuti kodi tikhoza kumangokhala bechoncho tinafuna kusintha nthawi inakenso panali linde kutsutsa mpaka tinakanika. Ndiye nthawi yakwana kuti mwina tiyesere kuti kodi titakhala kuti tikupanga business mwina tione kuti tingapindule bwanji kwa iwo amalawi kugwiritsa ntchito nsewu. Pakati pano ndifikire kai pamenepo kuti zifukwa zake ndithu ndi zimenezozo. Mtengo umene wakhala chikhalireni sunasinthepo 1000 pamene mtengo woona umene wakhala 1700. Kote kuti masamu mwina tikhoza kumanena leroli kuti tikumanena kuti takweza ndi 100%. Koma pachoona chenicheni tibwerere mbuyo mo pa 1700 imene anthu ena analipirapo toll nthawi imeneyoyo. Ndiye kuti pano akulipira 2000. Kusintha kwenikweni. Tathokoza kwambiri Angwaluko chifukwa choyamba moteromo. Timafuna tidziwe kuti kuyambira 2021 nthawi imene amalawi anayamba kulipira pa zipata zakalinyeke komanso chingeni mwatolera ndalama zochuluka bwanji, ndipo ndalama zimenezi zagwira ntchito yotani kuti amalawi tsiku la lero athauna kuti oh yes ndalama zathu zimene a Roads Fund Administration akutolera zagwiradi ntchito yolozeka. Mene tinayamba kutolera kufika lero zipata zonse ziwiri zatipasa ndalama yokwana 16.5 billion malawi kwacha. 16.5 billion malawi kwacha. Ndipo pa ndalama zimenezi zomwe zapita kale kusewu after tax kapena before kungoyamba to kuchokera tsiku limene tinayamba kufikira panopa tangodutsa pang'onong'ono slightly 16.5 billion malawi kwacha zipata zonse ziwiri ndalama zotolera. Koma zimene zizi timazitcha kuti gross pasanachotsedwe zina zimene timazitcha kuti ma operating expenses komanso pamakhalanso ndalama zina zimene zimakhala ngati zoyendetsera zipata zicha. 16.5 billion zagwira ntchito yanji? Ntchito imene zagwira ndalama zimene zizi takozetsera nsewu amene mwina mumayenda kwambiri pa chitunda umene muona ndithu pali ma section angapo. Pa section ya kuchokera pa Zalewa kukafika paka mwamba pamene tinachotsa tala yese ndikuyikaso wina mtunda wa 10 kilometers. Paliso mtunda wina wa Pachirobwe sindidziwa ina amene amadziwa kunchewu tikangochoka palizulu tikamwakwera pa mapiri paja pali contractor pamene pajagwira ntchito komanso takhala tikukonza nthenake ndi ma climate friendly ma cyclones friendly msewu unaonongeka kwambiri ma pothole anazachuluka nthenake zaka ziwiri zapitazi ndiye tinakhala tikupanga refill. Ndalama imene yalowa yokonzetsa nsewu ndi 9.6 billion kwacha ndimene tinagwiritsa ntchito koma tili ndi ndalama zinabe zimene tikugwiritsa ntchito kupanga ma operation expenses. Ndisayiwale ndingonena kuti paliso ndalama ina imene talipira timafuna kuti tionjezere zipata ndiye tinapeza malo ma sites okwana 4 kumene koko malo amene wawo pano pati athu tingodikira kuti kapeza ndalama timange tinalipira ma compensation ndi ma processes zonse onena kuti malo akhale a Roads Fund Administration. Chabwino Wanda
16.5 billion in 4 years, averaging about 4.1 billion pachaka angwaluko. 4.1 billion pachaka tikaona nsewu umene unayamba munachita pilot on M1 and kukhulupirira zipata zinaso zimene mufuna kuonjezerazo mwinaso muonjezera pa M1 pomwepo, because last time I checked I think munkalingalira chakumpoto kuso kuti kukhale chipata china on the same M1 road. Kwa munthu amene amadusa mu M1 road akuchokera Lilongwe kufika Blantyre amene akudusa zipata ziwiri zimenezi, is he satisfied? Do you think he's satisfied kuti he's paying on one trip apapa musana kwezemu nde kuti akabwerera akapita ku Lilongwe ndikubwerera nde kuti alipira 4000 kwacha, 1000 apo 1000 apo 2000 one way, 2000 backwards. You think he's satisfied that he must pay 4000 to drive between Blantyre and Lilongwe because ndrama zake zogwisidwa ntchito kumanga msewu? You think he's happy? Yes, ndinene kuti ndi chikhumbokhumbo chachikulu cha bungwe la Roads Fund Administration, chifukwa pamene tikumpempha road user amene ali motorist amene ali woyendesa galimoto kuti sonkhanawo kuti msewu ukhale wabwino, pali zinthu zimene tikuyang'ana zimene yesu ayina kupindula ngati ogwisa ntchito galimoto. Munthu ukakhala kuti ukugwisa ntchito galimoto umafuna kuti ayenda pa msewu wabwino, chinthu choyamba. Chifukwa chani msewu wabwino? Galimoto imatenga ma cost ena ake amene timati hidden cost obisika. Ngati ukuyenda mapoto imakhala ikuwayesuka ndikuti kaya ndi ma suspension, ma shocks, komanso mafuta usage imakhala high, zimene sizingaoneke. Koma ukakhala kuti taukonza uli bwino, ndithu munthu amene akulipira ndalama imene titakhala tikumpatsa monga mwa malonjezano kuti kupasani msewu wabwino, ndi chinthu choti chikozokhala choti tikozano kuti akhala satisfied. Panopa ndi chimene tikufuna kuti akhale satisfied. Ndikudziwa tipena pake akudandaula. Mr. Ngwaluko. Yes. Wanda. Yes, abwana. 4 years later, achita contribute unto 15 billion pa msewu khawo wa M1 road. Muli ndi misewu inaso imene mukutenga ndalama mukakonza kwa amene anayamba kulipirayo. Akamayendesa satisfaction yake ndikunena nsewuwo. Kuti mukukhulupirira kuti munthu akukhutisidwa kuti pata 2 zaka 4 titayika pa toll gate M1 road andi tungonena stretch ya Blantyre Lilongwe. You think munthu uyo ali ndi kukomedwa mtima kuti akulu tenti zilipira ndalama zimakakoza dinse momwe ulili nse umene wa Blantyre Lilongwe leloli sikungatira leloli kuti munthu uyende 4 years later titayika zimene zizi ndi cholinga chokuti tikamatolera ndalama zimene tizikonza nsewu bwana, andi tikufunsana usati motcherana koma tiziyankhulisana zona mtima ngati Amalawi. Wanda mukunena dizona inunso mumayenda pansewu mukhoza kupereka feedback, koma poti mukuyimirira iwo amene akumvera mwaona mtima ndinena kuti tikanachita bwino bwanji. Tikanachita bwino tikanakhala kuti lonjezo limene tinapereka linakwaniritsidwa, koma monga mmene ndanena silinafikepo chifukwa cha zimene ndanena zija kuti mtengo umene tinayerekeza kuti konze nsewu unachitidwa kwambiri. Angwaluko tipita kwa Coxley posachedwa pompa timafuna inalipo nthawi chakachi is it 2022 if not 2023 kunatuluka maripoti kuti ndalama zimenezi zangokhala boma silinayambe kuzigwiritsa ntchito before devaluation. Mukutolera mukuti ndalama zochepa mwina chifukwa ndi zina zimene zapangitsa kuti nsewu umenewu musaukonze. Tikaunikira mmene ndalama zimenezi mwakhala mukutolerera pachaka Wanda wanena kuti mwina tikayiwerengera 4 billion pachaka china chilichonse. Mukuchita ntchito yolozeka yonena kuti Amalawi akhoza kumanena zokuti yayi ndalama zidi ngakhale zidi zochepa koma akuyesesa. Right now we are talking about only 10 kilometers. Yes. Ndinene kuti tikanachita bwino pazifukwa izi. Ndakumva wanena bwino kuti tinakachita bwino nde kuti mwaliphera. Kulepherako pali zifukwa kumene tikanafikapo. Ndinakumva unanena bwino kuti panali nthawi nake timene kuti ndalama zingokhala. Munatifotokozere. Nthawi imene tisanayambe ndondomeko ya zipata, bungwe la Roads Fund Administration ngati mmene limapeza ndalama linali titayika ichire ndalama zapadera. Nthawi imeneyoyo ndalama zimenezi zimakwana pafupifupi 12 billion zochokera ku fuel levy, osati za tolling yayi, zochokera ku fuel levy. Ndalama izi zikonze nsewu kuti anthu akhale osangalatika mayamba tolling, koma panali zotsamwitsa zimene anzathu amene amakonza ntchito yopeza makontrakta ndikuwapatsa ntchito ndikugwira ntchito anachedwerapo, ndipo izizi ndi zoti tinayankhulapo.
anachedwa kotero kuti tinakumanaso ni mavuto ena monga ngati economy. Pakali pano bungwe lathu moona mtima tinene kuti timayenera kudalira monga mmene mwanena kuti kukonza misewu ina, timayenera kudalira fuel levy imene imatipatsa 85%. Fuel levy imene iyi mwa zaka ziwiri zapitazo yakhaisa kubwera moyenerera ku Roads Fund Administration. Kotero kuti ndalama imene inalipo kaleyo inapitanso kwina, koma sinali okhuza ndi tolling yayi. Chifukwa fuel levy imapita ku misewu yonse. Koma ya tolling imene ndondomeko yake ilili simachoka kupita ku misewu ina iliyonse, ili ring fence ngati imene tikunena 16.5 singapite kwina kulikonse, ndiyo tumikira msewu umene uli ndi chipata. Ndiye tikanakhala kuti tinayamba nthemene kukonzadi mwina tikanakhandika stretch kena kake kuti anthu akananena kuti tatengapo gawo lalikulu. Pamene popo sizinachitike bwino iya, ndiye tivomere ndithu tikanakhala titachita bwino. Chabwino zamveka a Coxley Kamange mwadzuka bwanji? Adzuka inu Madam Leya. Ifenso tadzuka bwino. Mwaimva nkhani imene ayankhira Masauko Ngwaluko. Inu mwayilandira bwanji ngati eni minibus mdziko muno nkhani yokweza mitengo ya matogets? Tithokoze kwa inu nonse ndiomvera. Ise ngati Minibus Owners Association of Malawi sili kugwirizana ndi pang'onong'ono pomwe, chifukwa mutati muoneseseso kukweza kumene anenera anzanga Angwaluko si 100% ya ndi 20%. Tulele zifa chani mutati muone Kalinyeke ndi Chingeni ni matogeta amene ali pafupi, anthu amene amadusa amene paja sikuti ena mangobwerera kuti angodusa pa Chingeni ndikubwerera kapena Kalinyeke, ambiri ndota kuchoka Ulilongwe apita ku Blantyre. Ndiye pamene wakhalisa matogeti paja analipa ngati chiphimu ijeni chinyengo anayikadala pafupi cholinga kuti mwina akachaja 5,000 wachisanso kuti akalipeso 5,000 anthu aziona ngati ndalama yachani yayikulu. Koma anayikadala kuti apatilipira pang'ono tiziona ngati apatalipira tathana nazo, tikamapita penanso tikulipiranso. Ndiye mutati muona apapa ndi dabu ifote munthu amene akuchamuka ku Blantyre apita ku Lilongwe ndota awupereka 200%. It's not 100%. Chifukwa pachingeni akalipira mtengo okwera umene akuikhazikisawo papaka linyekeso ndi chimozimozi. Pachiwiri mutati muone maiko ena aliwonse andi nkhani ife tinapanga vigilu pa ujeni pachingeni nthawi imatsegulidwa ife tinakana andi kuti atsitse mitengo sesanatsitse ifa cha COVID yayi. Ife titakhala nthawi imeneyo alo ujeni onabwa amlusu tinapita andi agospel kazako ali nduna ya ufalitsa nkhani anatipempha kuti tithese ujeni vigilu yathu tikambirana andi anatichimikizira kuti mitengo itsika. Chifukwa madandaulo amene tinaperekawo analomveka pachani pa nthawi imeneyo, ngakhale boma mbali ina sanakwanirise chifukwa ananenaso tatichosera anthu oyitanira kuti mtengowo chabwino utsikireko pang'ono, koma kwinako atichosera mpaka pano zinthu zonse sizinakwaniritsidwe. Ndiye atapanga choncho anazati tsisirano ndikumalipira mtengo umenewo. Ngakhale ifeyo tinavomera mtengo umenewo tinalibe kuti mbali ina ifeyo ngati Minibus Owners Association timafunanso tizitenga nawo gawo pa chitukuko cha dziko. Chifukwa chitukuko ndi chabwino. China chimene tikudandaula ife ndiona kuti misewu ananena Angwaluko kuna kuti ikakhala yabwino misewu ndoti wear and tear ikhala yochepa, maintenance cost zikhala zotsika. Ifeyo pakali pano tikupereka kwambiri fa misewu mutati muone ndalama zena achulazo ndi kukonza kwa misewu sizikugwirizana. Tikupitirabe fedele kupanga replace ma ball joint suspension kuonongeka ifa misewu imeneyo ndionongeka. Ndiye ife tinakakondwa kuti anakati akonzeka imisewuyo then ife akamati kwezera ife tilibe nazo vuto. Maiko ena to akamakhazikisa togeta sanakhazikisa koma khoti kulibe nsewu. Ndiye amampeza contractor ndiye munthu akapanga nsewuja umakhanga tikubwezeresa. After kubwezeresa amazatenga no ujeni mwina kubwezeresa no kuboma kapena mapanga ujeni asaini munthu ina kuti azipitiriza kutolera chani misonkho. Ndiye mutati muone pakali pano imisewu iyi ndimene apanga ujeni akamuzubanda yakalekale andiwo sakuluza kalikonse. Iwo ndiwo yongotolera
mwaona palibe chimene akuluza pakali pano ndiye kuti anoti tikukweza apa ndiye ife sitikugwirizana nazo koma tisangalale kuti tikumana nawo zambiri ndoti tikakambirana meeting imo chifukwa aona kuti tikakhale pansi tione kuti oti chitsogolo tipanga bwanji ndi chimene mbali ina ife timasangalala kuti pakachika zoterezi timakumana koma ife tinakapempha kuti asanapange ngati magazeti chonchi zimakhala bwino munthu kutani kukhala pansi kuti munthu tsogolo kuno tisamakhala ngati kulozana zala samakhala ngati wina wache chitukukocho sakuitani sakuchifuna chifukwa munthu kapanga appreciate akalongosola ngati mene amalongosoleramo kuti akapena ndalama ziperewera apa munthu kachimvesesa mawa ndi mkucha sumatani sumatsusa chabwino komanso lisioleleve akutolerabe ndrama china anayena kukhazikisa kaye zipata ngati kumchinji malo amene anagulawo ngati iwo afuna apange boost revenue chimene chikutipwetekanso ife ndoti anthu amene akupwetekeka ndi amene akugwirisa ntchito msewu wachani akudusa pakalinyeke akudusa pachingeni chifukwa chitukukochi tiyena kuti tonse kapena ululu tizimva tonse amalawi ndi akukhanga tino anthu apamene popo analakwa chinthu ndi azingopanikizidwa anthu omwewo ife tinakakonda kuti ayike kumchinji kaike kusalima mbali inaso kunosi akaika zinthu zimenezozo zena kamakweza sizikhala zovuta iyayi chifukwa wina aliyense azipangana kucontribute kuchituko cha dziko lino la Malawi chabwino atathokoza potiyambira moteromo ndikudziwa kuti nkhani sikugwirizana mukudandaula kuti akukweza ndi 200% komanso 200% masamu mukuwerengera choncho ena pa kundikumbutsa kuti kodi amaminibus wakudandaula bwanji poti nawonso mafuta akangokwera pang'ono mitengo amakweza ndi double chifukwa chani zimachitika moteromo mwina mutha kungoyankhira limodzi tisanapitirire nkhani kuti nanunso simubera Malawi ifeyo tukata minibus association of Malawi ndizoona anthu kudandaula madandala kundikuona ifeyo kale ngati bungwe timakhazikisa mitengo andi mitengo imeneyo simachitika izi zikuchitika pakali pano atasinthaso malamulo panopo munthu wina aliyense ali ndi mphamvu yokweza mtengo mmene akufunira nthawi yambuyo omwe ife timayika ceiling timayika mtengo omalizira kunoti minibus yochoka ku Lilongwe pita ku Blantyre munthu asalipire kupitira mtengo kapena tingweza 5000 kwacha koma mtengo otsikirawo ife tinalibewo ntchito koma zimenezo anatiletsa pakali pano ife timangoapempha anthu aja kuti akhale ndiwo munthu koma munthu wina aliyense ndi mtengo umene angapange ndi anthu atenga advantage kati ziti zimenezo takhati kupempha bungwe la Competition Fair Trading Commission takhati kulemba makalata m'maforamu kupanga kuti asinthe lamulo lija ife tizipanga mitengo koma lizira iyo aboma zipanga endorse kuopera zinthu kati zimenezo koma okha zikuwakanika ndiye ife pakali pano silingakhale kuti azipanga blame anthu apangano blame kubomako chifukwa ndi amene ife tinapereka zonse kuna kuti ife anthu athu ena autengera advantage ndi situation ndi malamulo amene alili ndiye ife pakali pano manja athu ndomangika leya imene imakhala yovuta chifukwa mbali imodzi malamulo amanena kuti anthu asamagwirizane kuti ayike mitengo yofanana zimapha competition makhala ngati yakuludi kuti imitengo ikhale mwakuti they can dictate you know mbali ina kuli protection iso ya ogwirisa ntchito ku the consumer so competition of fair trade ndi awa amaina kuti agwirizane kuti how can they make sure kuti it's a win-win situation chifukwa kuti anthu azigwirizana nkuika osentengo okwera ngati an association ndipo vuta munthu kuti akadandaule so iwo aja cholinga chawo ndiyo kuti pazikhala mpikisano wina kuza kukhala uchipirako wina ukwererako kuti anthu azisankha malingana ndi imene zilili malamulo fair trading amayenera kuti azikhala choncho however zimene akunenaso aujena papa akamange kuti then it becomes difficult kuti mu blame association imene ilibe control kuti kodi mtengo oyenda bwanji so kind of chicken and egg situation chabwino tisanapite kwa awiri kambwandira titayankhulako ndi mtolankhani wathu Daniel Zimba akuoneka kuti ali ready kumeneko Daniel wadzuka bwanji ndadzuka bwino leya kumeneko mwadzuka bwanji kunonso kwa chabwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo ayi kuno ndili mdepot ya Lindi mzangaleya ndili ndi anthu awiri amakamaka atatu pano amene mina ndifuna kuti apereke maganizo pa nkhani imene ndi yafika mu tsiku la lero mwina toyamba ndimve kuti anthuwa ndi ndani ndipo tichite motero kuti macheso ake tichite motani bona wanga zina ndani zina langa ndine Francis Matua
kunoko mumachita chani inuyo pansewu? Ndine kondakita wa basi. Chabwino, nkhani ili pano ndionena kuti mitengo imene anthu amalipira makamaka oyendesa magalimoto akamayenda kudutsa matogeti pakati pano kufika chaka cha mawa akuti ikhala kuti yakwera ndi 100%. Ngati munthu ukulipira 2000 ndi kuti kuyambira chaka cha mawa uzilipira 4000. Zimenezi mukuona kuti zikhala zothandiza ndithu pa chitukuko cha misewu kwathu kuno malingananso ndi nyengo ndi mmene nyengo zathu zachuma zikuyendera, kapena mukuona kuti chikuzokhala chipinjo? Maganizo ano ndotani? Ine maganizo anga ndiona kuti papepala ndikuona kuti muna wake ndi zinthu zothandiza, koma pa ground ndikuona kuti ndi zinthu zosathandiza. Chifukwa kawiri kumalawi kuno maprogramu athu ambiri amatheka papepala. Kuziyendesa zinthu papepala zimatheka bwinobwino, koma kuti munake tizipange on ground sizimatheka. Ndiye izizi mitengo aonjezera, koma ndikuona kuti kuonjezerako noti kuti kwetekaso ife anthu amene matani kuti timayenda pansewu. Machisanso basi timanyamuka pano kupita ku Lilongwe. Mbuye muti nkalipira pa chingeni 4000 pakalinyeke 4000. Ndikuti the same day tikamabwerera ponso ku Lilongwe kuja tilipire pakalinyeke 4000 pa chingeni 4000. Mmene panga 16000. Pano pande kuti tizilipira 32000 kwacha. Chimene chili chanja chipinjo kwa ifeyo. Ndiye ndikutha kuona kuti ndi zinthu zothandiza kwa iwo apanga maprogramu amene, koma kuti pa ground ndikuona kuti zosathandiza kwambiri. Chobwino tathokoza tiyankhulanso ndi ena amene alipo mpano timve kuti kodi bwana dzina ndani? Dzina langa ndi Dave Joksa. Ine ndi conductor wa minibus za Nsanje. Timayenda msewu wa Nsanje. Chobwino bwana wanga akuti anthu amene akuyenda pansewu magalimoto akamapita ku Lilongwe kapena akamapita kulikonse koma akamadusa m'matogeti mitengo ikhala yokwera kuyambira chaka cha mawa, mwachilandira bwanji ndipo mukuona kuti chikhala chothandiza motani zimenezi? Okay, ndizothandiza ku mbali ya dziko ngati chitukuko cha dziko. Koma mmene ayankhulira anzanga pena pake kutheka pena boma limatha kuyendetsa zinthu zina mosiyana ndi mmene anthu akuganizira. Koma ndikuona ngati kuti kunkhani ya togeti ndi zofunikira kwambiri. Mwina tiperekepo zisanzo pang'ono. Boma likatolera ndalama ngati mmene kwatha kukonza msewu wa ku Lilongwewu, komano mwina kwambiri mina nsayankhule msewu wa Lilongwe kozi ine ndimayenda Nsanje. Now msewu wa Nsanje ndiwonongeka kwambiri, koma tikakamba za togeti msewu wa Nsanje kulibe. Ndikabwerera mbuyo pang'ono kunali ena amene amatolera ndalama m'malodrop. Mapezeka ena ake anali timatikiti tawo andi nkhani zimene zozo tinazithesa paja ife anthu amene timayenda pansewu nakuti inadapa ndaina yonati kodi inu mumatolera ndalama izi zimagwira ntchito yanji, chifukwa chona kuti ndalama zimene mumatolera simaziona kuti zimalowera kuti zimagwiritsa ntchito yanji. Andi mapeto ake panapeza kuti anthu amene amatolera ndalama m'malodrop muja anasowa sadaonekenso. Now chiganizo ichi chokweza boma ndi 100% kuti azitolera lese ngati imene inali pa 2000 now pano pa ili pa 4000. Ni ndalama yambiri of course, komano ndiyochepa tikang'ana ndi mmene pano pa kwacha ilili, chifukwa tisakambe zabodza kwacha inaonongeka. Now pano pa ngati ingakwere kufika pa 4000 ndiyochepa kwambiri malinga ndi mmene program ya boma mmene mayendera. Komano tikakamba za zitukuko zathu za boma mmene zikuyendera kunisisa kwambiri kuti lese ngati msewu wa Nsanje tingoyambira chikwawa Nsanje pali madera ena ake adaonongeka kwambiri, adangopanga ena yake kungolambula zosakhala bwino. Nawo pano pa msewu uja wonongeka kwambiri ende kukutayikidwa matogeti msewu wathu wa Nsanjewu. Mwina boma litatolera ndalama ndikuonanso mmene msewu uja waonongekera atha kutithandiza ndikutikonzera. Tikayang'ana mbuyomu anali ndi president late Professor Bingwa Mtarika anatikonzera msewu wa Nsanje. Nawo pano pa msewu uja unayambanso kuonongeka, zikufunikanso mwina atangopanga maintain koma zinthu sizikuyenda chifukwa ndi mwina boma ndalama mwina kulibe, koma atatiganiziranso mbali imene zitha kuthandiza. Chibwino ndathokoza kwambiri. Mwina ndiyankhulanso ndi ena pamothamangira nthawi yomaliza. Bwana dzina ndani? Chavi Mbewe. Inuyo pansewu pa mumagwira ntchito bwanji? Pansewu timagwira ntchito bwino, ukabedi timagwira nthawi zonse. Koma kunena nkhani ya mmene mukuti akweza togeti. Ndizoona togeti yo ndiyothandiza. Yadi mayiko ambiri amene wayenda mayiko akunja timaona kuti zimene zothandiza. Koma zinthu zisamangopanga kuonera kuti kodi ku Zimbabwe kuli togeti, kusafika kuli togeti, sese pange togeti. Tizoona cholinga chimene tikupangira togeti yo
chifukwa ineyo mwina chayambire togeti sinaonepo mwina kuti chitukuko choti msewu wapangidwa ndi ndalama za kutogeti zija kapena ayi ndalama zimatoleredwa daily zimalowa koma ntchito imene kugwira sizikuziwika ndiye nthawi zambiri atsogoleri akapanga mapulogalamu ngati awawa azikhala ndi cholinga chimene akufuna apange osangopanga chifukwa kuti anakawo ndadapita kuingala kwina kwachikulizakuliza kuti zimenezo zili kuyetekesa amalawi endi togeti chidakhala kuti ndizothandiza monga mmene anachikhazikitsira kuti akuchigwisa ntchito kumeneneyo imene chaitakhala mwina lonse wina uliwonse monga amene afukuza mzangayi kumangochi kuchira kukhala togeti kusanje kukhala togeti msewu watcholo kukhala togeti misewu imene misewu ikuluikulu yonena kuti msewu wamwanza kukhala togeti ziona kuti kumadusha magalimoto zikoza kuthandiza zimene timazoona maiko anzi zatu ambirimbiri koma phindu lache limaonera now kunokuti ambire togeti chamwina pano kuti mwina 7 or 6 years ine simunganisonyera kuna kuti ndamala kuti togeti zija kapanga chitukuko kapena msewu wakonzera motero zimene simazoona ngati amapanga koma mwina samanena nde ndama zanthu amapereka amayenera kumapanga zinthuzo anthu aziziona kuti ndama zimene tikupereka ndagwira ntchito yotere koma ngati akutolera ndamazo ndikumakweza mwina mapulogalamu ene panga divert kukapangira mapulogalamu ene acho sayenera ndi pulogalamu ene amakhazikitsa chimene chija amasokoneza nazo anthu paswaye anthu ndazina timakhala okubiyere kama tusapene pane so timapereka ndalama yona kuti phindu lacho sikuliona nawo panopa kuti ayi akweza phindu lope sinaoneke akwenera asamale ndi panopa ndichenjeze boma ingamapanga zinthu zake zikhala transparent anthu azoona kuti zimene akupangazi zikuthera apa otherwise basa ntchito amalawi omangosintha boma lisha every 5 years kufatata anthu apanga zinthu zani apanga zobisa zizooneka zinthu zikuona kuti okay ndama zizogwira ntchito yotere ndama izogwira ntchito yotere zaenda motere then zikhala transparent kuti anthu azoona amalawi panotosa amalawi azana ada 1991 panopa amalawi anachangamuka zimene zozakwena zani atiziwe yaka makweza mitengo yawo iyi achapanga nziwe kuti ndama tikukwezazi ndama atatolera chifo ntchito yaji nakadabwera pa ground zawo za amalawi kuti ndama izogwira ntchito yaji ndathokoza kwambiri mzangaleya mmene moto imene ndachezera ndi anthu mdepot ya Limbe mwina ndiperekenso mpata kuti anzanga madera ena aperekenso maganizo awo. Ndathokoza kwambiri Daniel Zimba ukhale ndi tsiku lopambana. Nanonso ntchito yopambana. Mwadzuka bwanji Awire Kambwandira? Mwadzuka bwanji Awire Kambwandira? Awire Kambwandira mukundimva? Aiti kukonza zina ndi zina kuti Awire Kambwandira tikhalenso nawo pa line pa Wanda wamva mene alankhulira Malawi komanso angwaluko ndi a Coxley. Mwina pa nkhani imeneyi yotolera ndalama kuchokera mu zipata zathu ukuiona bwanji tikuyeneka tiyendetse bwanji kupita chitsogolo. Nkhani imeneyi tikuyenera tipange bwino chifukwa chokuti munthu kuti azikhala okhutira pamene akulipira chinthu ndi pamene akulandira value ya chimene akulipiracho. So far value kuti vuta to justify chifukwa chimene anthu azilipirirabe zolingazo ndi zabwino. We all understand aujeni akamange anaperekapo chitsanzo kuti pali misewu ina imamangidwa ndithu chamati build operate and transfer anthu kumanga nseuja ndi kuyikapo zipata kuti atolere ndalama yawo imene agwiritsa ntchito mpaka naso kamakapu kawo kena kama zawepereka misewu ija kuboma boma chamapitiza beni matogeti. Izi ndi njira zimodzi zimene zimapangisa kuti chitukuko cha misewu chizikhalapo bwino. Now to use example imene aperekedwa muno omweti muzaka 4 omweti tatolera 16.5 billion ndeta manga 10 km yokha pa nsewu umene uwu. Now 10 km in 4 years it means ndiyo kuti tikumanga 2.5 km pa chaka. Now kuchoka Blantyre ukafika ku Lilongwe is about 300 km. Zimene zikutanthauza kuti zitengera zaka 120 kuti tiumange nsewu wa Blantyre Lilongwe at the rate we are going. Now that in itself antungu kampanga masamu mene tachitira papamu. If we improve it means masamu wa asinta kumano titatika zose all things being equal as it is now. It's not inspiring. Paka mukalamba nse. This is a kalakoso yi. It's not inspiring. So zimene zozo zimene minority cons nthawi zambiri timafuna kuthamangira ukatolera ndalama. Ine nimaona ngati kuti we need to put our house in order. Kukonza zinthu kuti tikamamuza munthu uja titakweza ili ngati vini nyumba ya rent landlord utabwera zakuzo ti nyumba ija yakweza kuma ikudontha ikutani iweyo mamuza tande ningosamukamo. But in this case we don't have a choice because we have to drive between Blantyre and Lilongwe. Fix the road, ask people for more money, they'll pay with smiles on their face. Chabwino Awire Kambwandira mwadzuka bwanji?
wadzuka bwanji le tadzuka pepani koma ndemwalowa mochedwa kanthawi kena tinakutchani koma laini imaoneka kuti ikuvuta koma nkhani imene ikukambidwa pano mwayimva inu mukhoza kulankhulapo zotani in 4 years akuti atolera ndalama yokwana 16.5 billion yokha. Are you satisfied kuti ndalama imeneyi ndiyokwanira ena akuiona ngati kuti ndiyochepa in 4 years ndalama ikuoneka kuti yachepa komanso pa nkhani za katangale ndi zina zotero zimene zimatha kusokoneza kagwiridwe ntchito ka ndalama zotoleredwa inu kuchokera ku CSAT mukhoza kulankhulapo zotani? I think zambiri mwayankhula sindiyankhula zambiri kwambiri komano mwina kuyankha funso limenelo wandaso anafunsa angwaluko. I think zimene zikubwera mwachimvekere kunena kuti nawonso sakukhutitsidwa ndi mmene ndalama zimenezi zikugwirira ntchito. Ifenso sitikukhutitsidwa ndi mmene ndalama zimenezi zikugwirira ntchito. And Amalawi tikuwamvetsetsa akamadandaula. Tikudziwa and tivomereze kunena kuti ngati tikufuna kuti tikonze misewu yathu tikuyenera kuti tikumatolera ndalama zimenezi kudzera m'zipata ngati zimenezi. Komano vuto lalikulu limene lilipo pakuoneka kuti palibe kuchita zinthu poyera kuti kodati atolera ndalama zingati ndi ndalamazo zikugwira ntchito pati zimenezo timaona kunena kuti sizichitika kawiri zimatengera ndi kuti atolankhani kuti mwina mufunse ndi akuwuzeni kuti panopa tatolera ndalama mochuluka mwakuti. Nkhani yayikulu sikunena kuti mwina atolera ndalama zochuluka kwambiri koma nkhani ndalama zochepa zimene atolera kodi zagwira ntchito yotani. Funso limene I think ya wanda anafotokozapo zimenezo sizikuoneka. Komanso ndikamvetsetsa kwambiri angwaluko amene afotokozera ndikuona kunena kuti ndalama zimenezi zikuoneka kuti sizikugwira ntchito yake imene zimayenera kunena kuti zizigwira. Sindikhulupirira kuti ndalama zimenezi zoyenera kumaperekera macompensation ndi zina zotero. Ndalama zapatogeti ntchito yake ndikukonzera misewu imene yaonongeka ndikuti amene patukamba za M1 ndiyeno ineyo ndikanakonda mwina pakanachitika kafukufuku pachingelezi ndikananena kuti independent audit tidziwe kuti kodi ndalama zimenezi zikugwira ntchito yanji chifukwa chimene tikuona panopa kukhala ngati kumeneko kuli phwando ndiye ndalamazo sizigwira ntchito yake zimene anapangira kuti tizikonzera misewu zimene tikumva ndalama zichatatenga takalipira macompensation kumene tikufuna kupanga zipata zina ndiye mwachidule ifeso sitili wogwirizana ndi zimenezo and mwinaso kakwezedeka mtengo kotero kuka 100% sikuyenerera timayembekeza kuti mwina akweze komosanena kuti 100%. Ndiye nkhani imene yakula ndionena kuti Amalawi sakukhulira chifukwa chonena kuti sakuona kuti kodi ndalama zimene amapezeka zipatamo zikugwira ntchito yanji mwina mwachidule ndime pamene kulera. Chabwino tathokoza kwambiri nthawi yapa ikuoneka kuti yachita mchiru koma timafuna tibwerere kwa angwaluko. Figa imene mwatchula 16.5 billion kwacha kuchita masamu ndi kuti wandona nazo kuti pachaka tikutolera ndamasiga 4.1 billion ndele 4 years. Tatifotokozereni kuti pa tsiku mumatolera ndalama zochuluka bwanji. Mbuyo mupanali malipoti okuti anthu ogwira ntchito pamene pamabandalama. Pano kwangoti sitikumva china chilichonse tiziti mwangobisa kapena zinthu zinasiya kuchitika timafuna tidziwe pamenepo. Leya ziko kwambiri ndinene kuti pali zinthu zingapo zimene zanenedwa zofunika kuti ndizifotokozere pang'ono. Choyamba ndiyankhe nkhani yokhudzana ndi ngati ndalama zinabedwa. Sitilizi muziwa kuti ndi bungwe la boma munthu akachita cholakwika ngati ku office kwathu anthu amene anapanga cholakwika nthawi imeneyo anapangidwa discipline sali pa ntchitonso ndipo milandu ili ku court pamenepo ndiye kuti akuyankha milandu ndi boma. Kachiwiri ndinene kuti sinathe mpaka lero milanduyo pamene popo ndikhoza kupempha kuti mwina monga tikudziwa kuti court likakhala kuti likutenga milandu limakhala independent sitingathe kukhala ndi kuchitira kwina kuti tifulumizitse kapena tipange njira ina. Timangofuna tidziwe kuti status yake ilipotani kuti inatha idakali ku court. Active cases in court itero. China ndingonena kuti kukonza msewu siko chipa ya kuyerekeza pa kilomita timalowesa ndalama yokwana $500,000 imene pamalawi kwacha ndi 875 million 1 kilometer.
kutanthauza kuti pafupifupi 10 km imene inatchulidwa yoyambirira ichi panalowa ndalama yokwana 8.7 billion Malawi kwacha. Ndi business imene ili yodula kwambiri kukhala ndi ndalama. Ndiyamike kwambiri Wanda anafotokoza momveka kuti akayenda masamu amene anawerengetsera zikhozabe kutenga nthawi, koma sikuti tangokhala ndi malingaliro otolera chabe. Panopa tikuunikira njira zina za public private partnership, komanso tinayamba kale ndondomeko imene timayitcha roads bond. Takonza misewu ndi ndalama za fuel levy zimene timatenga ngongole ndikukonza ndikubweza. Mwayi wonse umene tinakwanitsa kubweza ndi wa interchange yoyamba ya area 18. Tinatenga 15 billion tinabweza palibenso ngongole. Takonzanso ma 6 lane awa ndi ngongole. Ndiye tikuunikiraso mwina kuti tifulumize ntchito imene tipitenso ndi ndondomeko imene ya mabondi kumalo kumene kuli matoo ndikumabwezereza, komanso ngakhale ma PPP amene angabwere ndikutithandiza kuti tifulumize kuchita zimenezi. Bungwe lathu china chilichonse timachita ndimafuna mwina nthawi isanathe mutayankhanso kuti ndalama ikuoneka yochepa, mwina pa tsiku mmatolera ndalama zochuluka bwanji, kaya pa mwezi mmatolera ndalama zochuluka bwanji kuti we should appreciate. Komanso nkhani yakatangale kuti zinatha zikuchitikabe mwangoti mungobisa kapena ndi chani? Mwinaso pepana ngwaluko tiwonjezerepo list ya mafunso kuti muyankhire nthawi yatithera. Munakamba kuti pa 16 billion tidatolera ija 9.6 billion ndimene tagwisa ntchito pa misewu, kutanthauza kuti kulika 6.8 billion ngati masamu anga ndikupanga bwino papa amene simunakanene kuti kamene kapita kwa administration cost. Chifukwa sometimes kumene kumene kumazadabwisa kuti administration cost ikudya kwambiri so kuposa misewu kuposa so misewu yogwisa ntchitoyo. Yes. Murayankha mwansangasanga tasala ndi mphindi imodzi yokha. Msangasanga tinene kuti masamu amene taperekawo pali ma expenses ena amene tikhoza kunena kuti ma depreciation sitinayikepo, komanso ma operating cost amene matogeti onse aja amayendera apart from mwina administration cost ya kulipira anthu, koma sikuti ndalama yonse ikungopita ku operating cost. Timayenera kubalansa ndithu kuti ikhale business yopindulitsa. Mwachidule ndingonena ndife woti tili and transparent organization. Timapangidwa audit nthawi iliyonse ndipo monga mene anenera akamboyendera. Tili ndi kuoyera kuti kutheka kwena kuli konse tili ndi oversight even ya parliament, komanso wina aliyense amene akufuna kudziwa. Tili ndi bungwe limene tinanenera kuti ife yamveka ngwaluko tithamangitsane ndi nthawi ya ndalama zimene mmatolera tsono. Okay, ndalama zimene timatolera pa mwezi is almost around 300 million. Ndi zimene timatolera timapeza kutoa. Komanso ndinene kuti ifeyo ngati mufuna information ena iliyonse sindifobisa tili under what we call access to information. Mukhoza kufusa china chilichonse mudzayankhidwa. Access to information sitibisa china chilichonse yayi tizakupasani before ili ndilamulo imene lipakakamiza bungwe la boma kubwera poyera ndi kunena za zimene zimachitika. Kotero akafandika ngati pali zina zokayikira tipaseni ndithu request for information, access to information mudzayankhidwa. It's public. Pali nkhani zambiri zimene tingathe kufunsa Wanda koma nthawi yatithera. Tilekeze pomwepa. Mawu anomaliza Awire Kambwandira 30 seconds. Awire Kambwandira a Coxley Kamange mawu anomaliza. Ife tithokoze bonse mwayi mawu omaliza tizaje naso bwina tikakumana nawo poti tikumana nawo ise lathokoze alots fund kuti ayiboma laganiza kuti tikumane asanambe kukhaisa mitengo ya nyuwani kuti tunikire zina ziwiri zitatu zimo kwambiri. Ineso mawanga si ambiri kofunikira kwambiri kunena kuti azathu roads fund administration yesetse kunena kuti akuchita zinthu zawo poyera. I think tikanakonda kuti pazikhala proactive disclosure of information. Tatolera ndalama zakuti ndalama zimenezi tikupangira izi zimenezo zithandizira kuti Amalawi akhale ndi chikhulupiriro ndithu ndi mmene ndalama zawo zikugwirira ntchito. Chabwino tathokoza kwambiri. Ngwaluko munayankhula kale mawu omaliza nthawi yatha. Wanda mawu omaliza. Landlord wabwino amakweza nyumba atayikonza. Nyumba yothonya yophwasuka sitingakweze rent yayi. Aboma akhale landlord wabwino ngati akukweza pansewu pa konzani zimatha. Chabwino munso ndimene tamalizira program yathu ya Kulinji lero pa 17 December 2025. Mnali ndine Lea Malikano. Tikumanenso sabata ya mawa lolemba mu program ina ya Kulinji mwakumanonse. Amalawi kulinji no kulinji
kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti banji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaondeja chirukuko chuyenda panji nanga nkhanizo nyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi house kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga atenzilediyo kukulijani kulinji tikudalira inu kulinji Amalawi